Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Санкт-Петербургы райдыдтой Ирыстоны бонтӕ. Кадджын мадзал ацыд «Россия моя история», зӕгъгӕ, парчы. Мариинаг театры сфӕлдыстадон разамонӕг Гергиты Валерийы схорзӕхджын кодтой Хуссар Ирыстоны Кады орден ӕмӕ Ирыстоны фыццаг минӕварад Уӕрӕсейы 270 азы зӕрдылдарӕн хӕрзиуӕгӕй. Балӕвар сӕ кодта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Уӕлдай бузныг ын загъта 2008 азы Цхинвалы цы егъау концерт сарӕзтой, уый тыххӕй. В 1774 году уже Осетия вошла в состав Российской империи. Что мне сегодня импонирует и что самое главное, за эти 270 лет, за эти 270 лет первое мероприятие, которое проводим в связи с образованием посольства. Такое серьезное мероприятие. И, наверное, это очень важно, ведь, опять-таки, вот эти отношения, которые были у нас в осетин, у русских, у Российской империи в те годы, и те отношения и уровень отношений, которые сегодня есть, он показывает правильное решение осетинского общества, правильное, мудрое решение осетинского общества, что этот шаг они сделали. Мультимедион парчы ма байгом Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстоны бастдзинады тыххӕй сӕрмагонд равдыст. Уазджытӕн фадат уыдзӕн ирон нывгӕнджыты куыстытӕ фенынӕн. Ацы аз ма иумӕйаг историйы бӕрӕг кӕнынц иу ахсджиаг мадзал. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг драматург Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 160 азы юбилей. Поэт бирӕ рӕстӕг ахуыр кодта ӕмӕ куыста Санкт-Петербургы. Экспонатты хсӕн фенӕн ис Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны национ музейты ахсджиаг гӕххӕттытӕ, се хсӕн археологтӕ цы хӕзнатӕ ссардтой, уыдон дӕр. Республикӕты къуырийы Петербургы ахӕсдзӕн дыууын фӕндзӕм октябрьмӕ. Уважаемые друзья, тот выбор, который был сделан 270 лет назад, и та нить, которая крепко и навечно связала Россию, Осетию, дала мощный импульс и позволила золотыми буквами писать успехи, достижения осетин, Осетии, многонациональном соцветии России, писать в летопись славные истории. С праздником вас, дорогие друзья! Мира нам, благополучия и здоровья! Поэт, журналист, газет «Рӕстдзинад-ы» уацхӕссӕг Гасанты Валерий хорзӕхгонд ӕрцыд Хъамбердиаты Мысосты номыл премийӕ. Сӕрмагондӕй йын ӕй балӕвар кодтой поэзийӕ номинаци «Мӕ уды зарӕг», зӕгъгӕ, ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонды тыххӕй. Кадджын преми райста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы къухтӕй. Ирыстон кӕдфӕндыдӕр уыд хъӕздыг ӕрыгон ахуыргӕндтӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон курдиатджын адӕмӕй. Хъамбердиаты Мысосты преми лӕвӕрд цӕуы литературӕ ӕмӕ поэзийы хуыздӕр минӕвӕрттӕн. Лауреаттӕн раттынц ӕхцайы преми дӕр. Уыимӕ конкурсанттыл 35 азӕй фылдӕр хъуамӕ ма цӕуа. Литературӕмӕ ахадгӕ кӕй бахаста, уый фӕдыл Гасанты Валерийӕн арфӕ ракодтой Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ ӕмӕ культурӕйы министр Къубалты Эльбрус. Цӕгат Ирыстоны парламенты советӕн уыд радон ӕмбырд. Ӕркастысты 40 фарстайы фылдӕрмӕ. Ӕрдзырдтой Кучиты Юрий ӕмӕ Куындыхаты Дзамболаты республикон центрон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕй уынаффӕхӕссӕг хъӕлӕсты бартимӕ снысан кӕныны тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма депутаттӕ ӕркастысты бинойнӕгтӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕм къух сисыны фӕдыл уголовон хъуыддаг гом кӕныны фарстамӕ. Ӕмбырды ма ӕрныхас кодтой цӕрджыты ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй бахъахъхъӕныны уавӕрыл. Хъус ӕрдардтой куыд ӕрдзон, афтӕ техногенон бӕллӕхты аххосӕгтӕм дӕр. Депутаттӕ ма сфидар кодтой парламенты дыууын фарӕстӕм ӕмбырды боны фӕткы фарстаты номхыгъд дӕр. Парламенты советы ӕмбырды рӕстӕг бахастам социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм дыууӕ хъӕппӕрисы. Фыццаджыдӕр, республикӕйы парламенты уӕнгтӕ курдиат арвыстой Паддзахадон Думӕйы бинонты хсӕн тыхмиты тыххӕй фарстаты фӕдыл Федералон собранийы сӕрдармӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ нӕ бӕстӕйы хӕдзары бинонты хсӕн цы фыдбылызтӕ ӕрцӕуы, уыдонмӕ хъӕуы ргом раздахын. Нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ацы фарстайы фӕдыл 2017 азы Уголовон кодексы цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, уый раст нӕу. Бинонты хсӕн тыхми чи аразы, уыдоны хъуамӕ ӕфхӕрой закъонмӕ гӕсгӕ. Мамысоны курорты арӕзтадӕн бюджетӕй хъӕуы рахай кӕнын 6 миллиард сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны экономикон райрӕзты министр Томайты Хъазыбег. Ӕрвылазон туристон-рекреацион комплекс Мамысон арӕзтады фӕдыл сентябры бадзырд бафыста Уӕрӕсейы премьер-министр Дмитрий Медведев. Инженерон инфраструктурӕйы проектыл ныридӕгӕн схардз кодтой 885 милуан сомы. Ӕдӕппӕтӕй та инженерон, транспортон ӕмӕ хӕххон инфраструктурӕйы арӕзтадӕн бахъӕудзӕн 6 миллиард сомӕй фылдӕр. Уыцы федералон фӕрӕзтӕ бахъӕудзысты ӕртӕ азы ӕмгъуыдмӕ, фӕнысан кодта Томайты Хъазыбег. Фысымуӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр сервисӕн та ӕхцайы фӕрӕзтӕ 10 миллиард сомы бӕрц рахай кӕндзысты инвестортӕ. Ныртӕккӕ ис ӕппӕт гӕнӕнтӕ, цӕмӕй хӕстӕгдӕр ӕртӕ азмӕ проект ӕххӕстгонд ӕрцӕуа. Республикӕйӕн уый ратдзӕн 3000 уӕлӕмхасӕн куысты бынӕттӕ. Винтовой кӕй хонынц, ахӕм хид аразыны бӕсты Мамысоны комы фӕнд кӕнынц, цы тоннель дзы уыд, уый рацаразын. Ахӕм проект сӕххӕст кӕнынӕн рахай кодтой 2 миллиард сомы. Уыцы ӕхцатӕй сарӕзтой инженерон ӕмӕ транспортон инфраструктурӕйы элементтӕ, сӕрмагондӕй фӕндаг, подстанцӕ ӕмӕ донхатӕнтӕ. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, Мамысоны туристон комплексы арӕзтады фӕзуат у 1050 гектары. Проектмӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц хӕххон къахдзоныгъон трассӕты арӕзтад сӕ иумӕйаг дӕргъ 2 километрӕй фылдӕр арӕзт уыдзӕн 1160 метры бӕрзӕндыл. Проект Мамысонӕн егъау фадӕттӕ ис ӕмӕ проект куы сырӕза, уӕд бахъӕудзӕн дунейы хуыздӕр хӕххон къахдзоныгъон трассӕты хыгъдмӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Биджелты Бертӕйӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны контролон уадзӕн пункт ӕрцахстой дыууӕ дагестайнаджы. Азымджын сӕ кӕнынц дагестайнаг хъӕу Саликы 30-аздзыд цӕрӕджы кардӕй кӕй бацӕфтӕ кодтой, уымӕй. Дагестаны мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй закъонхалджытӕ сты дагестайнаг хъӕу Белиджийы 32-аздзыд ӕмӕ Дербенты 38-аздзыд цӕрджытӕ. Нӕлгоймӕгтӕ хылы фӕстӕ ралыгъдысты Дагестанӕй, цӕмӕй сӕ ма рцахсой. Бон раздӕр хъыгдӕр чи баййӕфта, уый медицинон ӕххуысмӕ бахатыд. Медицинон уагдон та фӕдзырдтой пъӕлицӕмӕ. Ӕртыккӕгӕм скъолайы фӕнд кӕнынц Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуӕг Къацты Георгийы ном раттын. Георгий райгуырд 16 майы 1915 азы Тибы. 1938 азы райдианӕм фӕдзырдтой Дард Скӕсӕн ӕмӕ Кӕройнаг Цӕгатаг зӕххытӕ басгарынмӕ. Дарддӕр та йӕ арвыстой Советон Цӕдисы мидхъуыддӕгты адӕмон комиссариаты управленийы арӕзтадмӕ Магаданмӕ. Дарддӕр та йӕ сфидар кодтой сыгъзӕрины гуырӕн бынат Ударникы сӕргълӕууӕгӕй. 12 азы Кӕройнаг Цӕгаты куысты фӕстӕ йын фыццаг хатт радтой бар рацӕуынӕн Советон Цӕдисы центрон районтӕм отпусчы. Ирыстонмӕ куы ссыд, уӕд ракуырдта Кучиты чызг Аннӕйы. Фӕстӕдӕр Георгийы сӕвӕрдтой згъӕркъахӕн Айхалы фыццаг директорӕй. Кӕройнаг Цӕгаты зын уавӕрты йӕ коллективы кусджытӕ уӕддӕр сӕ хӕс сӕххӕст кодтой. Аст мӕймӕ ӕдзӕрӕг тайгайы сырӕзын кодтой фабрикӕ. Къацты Георгийы ӕххуысӕй нӕ бӕстӕйы фӕзынд айхалаг алмаситӕ. Георгийы нымайынц поселочы бындурӕвӕрӕгыл. 2011 азы йын дзы цыртдзӕвӕн дӕр сӕвӕрдтой. Ныртӕккӕ скъолайы официалон сайты хъӕлӕс кӕнынц скъолайӕн Къацты Георгийы ном раттыныл. Цӕгат Ирыстоны 2010-2020 азты ног хӕдзӕртты хицӕуттӕ суыдзысты 54 бинонтӕ. Уыдон сты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕйы архайджытӕ. Сӕ зӕронд цӕрӕн бынӕттӕ сты Дзӕуджыхъӕуы Тамайты Владимиры номыл 37-ӕм, Станиславскийы номыл 11-ӕм ӕмӕ Дзӕрӕхохты Хадзымураты уынджы фыццӕгӕм хӕдзӕрттӕ. Иумӕйагӕй раивынмӕ кӕцӕй хъавынц, уыцы фӕзуат у 2000 квадратон метры. Программӕйы фӕлгӕты фӕнд кӕнынц фатертӕ горӕты ног кварталты балхӕнын. Кӕд ӕмӕ программӕ дыууӕ азмӕ нысангонд цӕуы, уӕддӕр ӕй йӕ разӕнгардгӕнджытӕ фӕнд кӕнынц азы кӕронмӕ фӕуын. Республикон закъон о семейной политике в Северной Осетии-мӕ гӕсгӕ 2016 азӕй сывӕллоны райгуырды фӕдыл иухаттон фиддон 1000 сомы бӕрц нал фидынц. Уыимӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй алы ноггуырдӕн дӕр уыцы иу хатт бафидынц 70 000 сомӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма 2016 азӕй сӕ тыхы бацыдысты ӕндӕр фиддонтӕ сывӕллонджын бинонтӕн. Фыццаг сывӕллонӕн фыст цӕуы 9520 сомы ӕрвылмӕй, ӕртыккагӕн та 9900 сомы. Раздӕр ацы фиддонтӕ нӕ уыд. Депутаттимӕ кусӕг фембӕлды рӕстӕг ныхас цыд 1000 сомы фиддон айсыныл. Демографион политикӕмӕ гӕсгӕ пайда нӕу, зӕгъгӕ, уый аххосӕй. Фӕлӕ парти Иугонд Иугонд Уӕрӕсе-йы депутаттӕ рахастой уыцы фиддон ныууадзыны хъӕппӕрис ӕмӕ иууылдӕр йӕ фарс рахӕцыдысты. Ӕрӕфы районы ӕнӕном хох схондзысты советон сгарӕг Павел Фитины номыл. Уыцы уынаффӕйы проектмӕ цӕгатирыстойнаг депутаттӕ ӕркастысты Парламенты Советы ӕмбырды. Хъӕппӕрис депутатты размӕ рахаста нӕ республикӕйы Парламенты национ политикӕ ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Тауытты Алыксандр. Депутаттӕ хъӕппӕрисы фарс рахӕцыдысты. Ӕвдӕм декабры Цӕгат Ирыстоны райдайдзӕн ӕппӕтадӕмон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй «Алантӕ». Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Хуыгаты Алан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн турнирмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы спортивон хӕсты федерациимӕ иумӕ кусынц цӕттӕгӕнӕн фарстатыл. Аразджытӕ фӕнд кӕнынц спортивон гауызмӕ хъӕбысхӕсты стъалыты ӕрбамбырд кӕнын. Турнир Цӕгат Ирыстоны арӕзт цӕуы ӕртыккӕгӕм хатт. Цӕгат Ирыстоны наркотикты ныхмӕ тохгӕнӕг полицейӕгтӕ ӕрцахстой, наркотиктӕ нӕзакъонӕй уӕй кӕныны тыххӕй кӕй азымджын кӕнынц, уыдоны. Оперативон агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг ӕрцахстой Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕджы. 1978 азы гуырд нӕлгоймагмӕ йӕ дзыппы ссардтой урс тыхтон. Иртӕстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уыцы ссад разынд героин. Сбӕрӕг ма ис, знаггадгӕнӕг наркотиктӕ къухӕй-къухмӕ кӕй уӕй кодта йӕ хӕдзары цур, уый. Ӕдӕппӕтӕй фыдгӕнӕгмӕ ссардтой героины 59 граммы. Наркотиктӕ кӕй уӕй кодта, уый тыххӕй йын раздӕр дӕр ма стӕрхон кодтой. Уголовон кодексы 238 ӕнӕзакъонӕй наркотикон буаргъӕдтӕ парахат кӕныны тыххӕй статьямӕ гӕсгӕ закъонхалӕг гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбада 20 азы. Куыст дарддӕр лӕмбынӕгӕй цӕуы. Барадхъахъхъӕнджытӕ та нӕ республикӕйы цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй фыдгӕнджытӕй сӕхи хъахъхъӕной. Промышленнон районы прокуратурӕйы руаджы ӕхгӕд ӕрцыдысты мӕнг дипломтӕ кӕм уӕй кодтой, авд ахӕм сайты. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ рабӕрӕг кодта 22 ӕнӕзакъон сайты. Уыдис дзы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты дипломтӕ куыд балхӕнӕн ис, ахӕм информаци. Алкӕмӕн дӕр уыд ӕнӕ регистрацийӕ бахизыны фадат. Ахуыр йӕ царды ӕппындӕр чи нӕ кодта, уыдонӕй-иу спайда кодтой сайты лӕггӕдтӕй. Уый фӕстӕ-иу систы мӕнг документты хицӕуттӕ. Басгӕрстыты фӕстӕ тӕрхондонмӕ ӕрвыст ӕрцыд курдиӕттӕ, цӕмӕй уыцы сайттӕн сӕ рохтыл ӕрхӕцой. Авд сайты уал прокуроры уынаффӕмӕ гӕсгӕ рыхгӕдтой, фынддӕсӕн та сӕ хъысмӕт бӕрӕг уыдзӕн фӕстӕдӕр. Цӕстдарӕн кусӕндоны дарддӕр дӕр тох кӕндзысты закъоны сӕрты чи хизы, уыцы цӕстфӕлдахджытимӕ. Нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм чысыл рекламӕйы фӕстӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Молодость Осетии, зӕгъгӕ, фестиваль цӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны. Ныртӕккӕ уал цӕуы, бацархайын дзы кӕй фӕнды, уыдоны курдиӕттӕ райсыны рӕстӕг. Фестиваль у дельфийаг фӕсивӕдон хъӕзтыты республикон къӕпхӕн. Йӕ сӕйраг хӕс у курдиатджын ӕрыгон адӕмы рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Уыимӕ ма сӕ баиу кӕнын ӕмӕ национ культурӕйыл сахадын. Фестиваль аразджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Сӕ минӕвӕрттӕй иу абон у нӕ уазӕг. Студийы комитеты сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Аслӕнбег. Дӕ изӕр хорз, Аслӕнбег. Изӕр хорз, Марат. Загътам, мӕнӕ Молодость Осетии, зӕгъгӕ, фестиваль йӕ аразджытӕ стут сымах, фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ноджы ма чи чи ххуыс кӕндзӕн? Молодость Осетии нӕм фӕкӕсы аивады министрад кусджытӕ. Стӕй ма ӕнӕмӕнг зӕгъӕн и, ӕмӕ ӕнӕ районӕй мах ницы бакодтаиккам. Районтӕ кӕддӕриддӕр сӕхи хорз равдисынц. Фыццаджыдӕр, мӕнӕн куыд дзырдтай, афтӕ махӕн йӕ хӕс у, цӕй тыххӕй фӕсивӕдмӕ мах бацӕуӕм алы хъӕуы дӕр. Мӕнӕ гыццыл хъӕуӕй байдай ӕмӕ хасарӕй фӕу, мӕ алы ӕрыгон фӕсивӕдӕн йӕ бон цӕй тыххӕй уа, уыцы къӕпхӕны ахъазын, йӕхи равдисын, махӕн уый у не хӕс. Ӕмӕ уымӕн нын тынг ӕххуыс кӕнынц районтӕ. Ер загътам, фестивалы хӕс у курдиатджын адӕмы рабӕрӕг кӕнын. Ныртӕккӕ цӕуы уыцы курдиӕттӕ райсыны рӕстӕг. Цӕмӕ кӕсыстут фыццаджыдӕр ӕмӕ ныридӕгӕн цал курдиаты балӕвӕрдтой? Куыд загътон, афтӕ, Марат, фыццаджыдӕр уыцы курдиӕттӕ бахӕссынц районтӕм. Районтӕ бакусынц. Мӕ чи рамбулы районы, уый рарвитынц махмӕ. Мӕ уже республиканский уровеньмӕ Мах сӕм ӕркӕсӕм, жюри сбӕрӕг кӕны, сбӕлвырд кӕны, мӕ уыдон арвитдзыстӕм Уӕрӕсемӕ дарддӕр. Мэр бӕлвырддӕр куы дзурӕм, уӕд районты районты къӕпхӕн Районты куыст райдта уже, районты куыст райдта. О, районный молодость Осетии, афтӕ зӕгъӕм, уым дӕр вӕййы, бацӕттӕ кӕнынц. Фарон куы зӕгъон, цас адӕймаджы дзы ахъазыд уыцы ерысты, уӕд минымӕ рдӕг уыдысты. Минымӕ рдӕг ацы аз нӕ фӕнды ноджы фылдӕр куыд уой. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ тынг рӕсугъд та нын рауайдзӕни. Районтӕ уже сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Ӕмӕ ӕрмӕ кӕй бон у ахъазын, уый дӕр мӕ бон зӕгъын у, 10 азы кӕуыл цӕуы, ӕмӕ аивадыл йӕ зӕрдӕ кӕмӕн рисы, зӕланг хъӕлӕс кӕмӕн и, кӕй фӕнды, театры рдӕм чи у здӕхт, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ бон у уым ахъазын ӕмӕ рамбулын. Мӕ дарддӕр уже рацӕудзысты Молодость Осетии на республиканский уровень. Дӕ бамбӕрстон, афтӕмӕй фылдӕр гом здӕхт цӕуы аивады курдиат раргом кӕнын. Аивады. Фӕлӕ бӕлвырддӕр куы зӕгъӕм, уӕд та цавӕр, зӕгъӕм, номинацитӕ или цавӕр къӕпхӕнты архайынц? Номинацитӕ дзы ӕрдӕбон ма айрох и зӕгъын, колледжы искусств чи у Гергиевы номыл, уыдон дӕр нӕм тынг фӕкӕсынц. Ӕмӕ музыкальный инструменттӕ цыдӕриддӕр дзы и, уыдон иууылдӕр нын уыцы колледж сбӕрӕг кӕны, уым фӕцӕуы хай, Молодость Осетии хай. Ӕмӕ стыр бузныг, кӕй нӕм фӕкӕсынц, уый тыххӕй. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын бузныг сӕ ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ ӕнӕвгъау кӕнынц сӕ рӕстӕг ӕмӕ сахуыр кӕнынц. Йӕ номинацитӕ куы дзурӕм, уӕд ӕртӕ дихы кӕнынц. Иу дих дзы вӕййы 10 азӕй 13 азмӕ, иннӕ дих вӕййы 13-ӕй 15-мӕ, иннӕ дих та вӕййы уже 15-ӕй иумӕ ссӕдзмӕ. Иуӕй-иу номинацитӕ дзы вӕййы фондзмӕ ссӕдзмӕты. Уымӕй уӕлдӕр дзы нал и. Дзы ис ӕмдзӕвгӕтӕ чи кӕсы, рӕсугъд ахӕм номинаци, ис дзы театралон номинаци, ис дзы вокалон кафджытӕ, нывгӕнджытӕ. Ӕдыппӕтӕй дзы уыдис 20 номинацийы уыди. Материалтӕ, цыдӕриддӕр регламент, положенитӕ, уыдон нӕ сайты сты. Кӕй фӕнды бӕлвырддӕр базонын, уыдонӕн сӕ бон нӕм ӕрбацӕуын дӕр у, сайты дӕр сӕ фенын сӕ бон у, ӕмӕ сын нӕ бон цы уа, уымӕй сын баххуыс кӕндзыстӕм мах. Ер загътай, сӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ вӕййынц минӕй фылдӕр. Уыцы бӕрӕггӕнӕн бирӕ у? Мӕнмӕ бирӕ нӕ кӕсы. Кӕ кӕсӕм, уӕд спортрдӕм бирӕ фылдӕр и. 10 хатты фылдӕр. Кӕд фылдӕр нӕ уӕд. Мӕ мӕ фӕнды тынг курдиатджын фӕсивӕд нӕм и, мӕ мӕ фӕндгӕ дӕр кӕны, сӕ тыххӕй се ргом раздахой аивадырдӕм дӕр. Ер республикон къӕпхӕн райдайдзӕн, ахицӕн уыдзӕн, мӕ дарддӕр та цы фадат дарддӕр Ам, ам куы сбӕрӕг кӕнӕм республикӕйы уровень куы сбӕрӕг кӕнӕм, уӕд сӕ дарддӕр арвитӕм Уӕрӕсемӕ. Иннӕ аз уыцы конкурс Дельфийскийы хъӕзтытӕ цӕудзысты Омскы. Мӕ Омскмӕ бацӕттӕ кӕнджытӕм делегаци, уырдӕм ацӕудзысты. Мӕ Омскы чи рамбула, уыдон дарддӕр ацӕуынц мирмӕ. Афтӕ зӕгъон, ацы Дельфийские игрӕтӕ чи сты, уыдон сты олимпиаг хъӕзтытӕ спорты куыд сты, аивады та Дельфийские игры афтӕ. Мӕ дарддӕр ацӕуынц фӕсарӕнтӕм, рамбулынц, ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр сӕм фӕкӕсынц. Мӕ фӕнды зӕгъын, чи нӕм сси, чи рамбылдта фӕсарӕнтӕм, чи аздахӕмтӕ, иу дын дзы Дзуццаты Сослан, уыди ма нӕм Аветисян, дыууӕ адӕймаджы ӕз мӕхӕдӕг хъуыды кӕнын, кӕцытӕ рамбылдтой Олимпиадӕ, аивады Олимпиадӕ. Ма цы равдыстой, цавӕр? Ну, иу дзы цагъта домрӕйыл, иннӕ та Сослан та цагъта фӕндырыл. Ӕртӕйӕ уыдысты. Чызджыты нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ Сосланы ма хъуыды кӕнын. Ацы аз дунеон къӕпхӕн бӕрӕг у, ныридӕгӕн кӕм уыдзӕн? Дунеон бӕрӕг ӕз ӕй нӕма зонын. Уый бӕрӕг уыдзӕни. Ӕз ӕй нӕма зонын. Уӕрӕсейон бӕрӕг у. Омскы уыдзӕни, ӕмӕ уырдӕм делегаци рвитдзӕни. Цыдӕриддӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕй хъӕуы, уый фӕсивӕды комитет се ппӕтӕн дӕр скӕндзӕн. Уӕд фӕнысан кӕнӕм, республикон къӕпхӕн кӕд райдайдзӕн, уый? Райдайдзӕн декабры фыццаг бӕтты. Дыккӕгӕм байдайдзӕн ӕмӕ ӕхсӕзӕм декабрь фӕуыдзӕни. Уый уже бӕлвырд у. Ӕмӕ архайджыты курдиаттӕн та аргъ чи кӕндзӕн? Архайджыты ис нӕм жюри, кӕцытӕ уже иумӕ дыууӕ азы махимӕ нӕ кусынц, кӕцытӕ уже бавзӕрстой бирӕ лымӕндзинӕдтӕ, бирӕ ерыстӕ рамбылдтой сӕхӕдӕг. профессионал кӕй хонынц, ахӕм жюри нӕм вӕййы, ӕмӕ уыдон сбӕрӕг кӕнынц. Ӕмӕ вӕййы дзы, кӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы, кӕддӕриддӕр, фӕлӕ уӕддӕр хуыздӕрты арвитӕм мах. Фыццаг бынӕттӕ чи райсы, ӕрфыццаг бынатӕн йӕ бон ацӕуын куы нӕ вӕййы, уӕд та уже дыккаг бынатмӕ афтӕ дӕлдӕр. Бамбӕрстон. Загътай, сӕйраг лӕвар уыдзӕн Хцайы преми. Уый Уӕрӕсейы куы рамбулай, уӕд дзы хцайы фӕрӕзтӕ вӕййы. Республикӕйы та вӕййы командӕ делегацимӕ бацӕудзысты. Ну, кады гӕххӕттытӕ дӕр сын куыд ӕмбӕлы, афтӕ скӕнӕм, кубоктӕ ӕмӕ дарддӕр сӕхи бавдисынц. Куыд грантты хуызы, афтӕ ис зӕгъын? Нӕ, гранттӕ уый нын ӕндӕр направлени у. Грантты тыххӕй дӕр кӕд ис рӕстӕг, уӕд бӕлвырддӕр нӕ бон у аныхас кӕнын. Федералон агентад ӕрӕджы авд проектӕн грант радта, ӕмӕ уый тыххӕй дӕр уӕд бӕлвырддӕр радзурын. Федеральный, уый уыди заочный этап, уырдӕм алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон уыди бахӕссын йӕ проект, цӕуынӕй никӕдӕм хъуыди ӕппындӕр, ӕмӕ уыцы проекттӕ сбӕлвырд кӕнынц эксперттӕ, ӕмӕ сын кӕд сӕ проект актуалон у ацы царды, уӕд сын ӕхцайы фӕрӕзтӕ раттынц. Сӕ тыххӕй республикӕйы сбӕлвырд кӕной ӕмӕ саразой. Ма басусӕг кӕнӕм, гранты иумӕйаг бӕрц цас у, уый? Заочный грант мӕнӕ ӕркӕсы кой кӕнӕм, авд адӕймаджы кӕм рамбылдтой, уым 4 миллионы ӕртиссӕдз сомы дзы рамбылдтам. Ӕдыппӕтӕй куы зӕгъӕм, азы райдайӕнӕй, уӕд дзы рамбылдта нӕ республикӕйы фӕсивӕд 4 ӕмӕ 4 миллион сомы. Аз райдайӕн. Аз райдайӕнӕй се ппӕт дӕр гранттӕ куы райсӕм, уӕд рамбылдтам 4 ӕмӕ 4 миллион сомы. Гыццыл фылдӕр. Гыццыл фылдӕр. О, ма ӕрдихгонд ӕрцӕудзысты, мӕн ӕрдӕбон кӕцытӕ загъта, уыдон авд адӕймагыл. Сӕ проекттӕ цавӕртӕ сты? Уыдон уже бӕрӕг вӕййынц. О, кӕмӕ дзы цас ӕрхауы, уый уже бӕрӕг вӕййы. Уыцы авд адӕймаджы ис дзӕбӕх проекттӕ, мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр дзы цӕуынц. Иу дзы Бесаты Роберты проект сисдзӕни кино, фондз, 45 минут цӕудзӕни уыцы кино, хиндзӕни дзуар. Мӕ дын дзы иу проект, иннӕ проект Бзарты Еленӕ ныффыста. Уыцы проект та хины уазӕг тур. Уыцы проект дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Уый тыххӕй мӕ туризмы тыххӕй конд у. Мӕ дзы фӕсивӕд архайдзӕни, блогертӕ ӕрбахондзысты, мӕ цӕй тыххӕй Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕ цы уа, уыдон рапарахат кӕной Уӕрӕсейы ӕмӕ дунейыл йӕ сӕйрагдӕр нысан уыцы проектӕн уый у. Ис ма дзы ноджыдӕр проекттӕ Академия шоколада Таваситы Маринӕ рамбылдта. Ис ма дзы проект Бурнацты Аннӕйы проект, тынг дзӕбӕх проект у уый дӕр. Уыцы проект та йӕ нысан у ӕмӕ мӕгуыр адӕмӕн ӕххуыс кӕнӕн сӕ тыххӕй сӕ бон уа ӕмӕ семейный ценностьтӕ кӕй фӕзӕгъынц, уыдон прививат куыд кӕной адӕмӕн, йой йӕ сӕйраг нысан уыди. Мишӕйы проект дӕр ма дзы уый та уыцы проект Балтачиев Михаил, уымӕн йӕ проект та уыди межнациональный лымӕндзинады тыххӕй, афтӕ зӕгъдзынӕн. Ӕртӕ этапы йын цӕудзӕни йӕ проект. Ну, зын уыдзӕни саразын, фӕлӕ йыл кусын та хъӕуы. Лымӕндзинады тыххӕй уый афтид нӕ республикӕйы нӕй, фӕлӕ авд регионы, Северо-Кавказский округы алы регионӕй дӕр дзы адӕм ӕрбахондзӕни. Уыцы проектыл кусын хъӕуы, зын у иу хатт мӕ зон, фӕлӕ кӕнын хъӕудзӕни. Дыппӕты фылдӕр та дзы хца радтой Тыбылты Аланӕн. Алан та нын скӕндзӕн, мах дӕр ӕм фӕкӕсдзыстӕм, форум Алания 2020, зӕгъгӕ. Уыцы форуммӕ Алан дӕр фӕдзурдзӕни нӕ Дунейы ирӕттӕ чи y мӕ кӕй зӕрдӕ зӕгъа, уыдон ӕрцӕудзысты ӕмӕ уыдонӕн образовательный форум скӕндзысты, хибар куыст чи кӕны, уыдонӕн, журналисттӕ дӕр, блогертӕ, ӕрыгон политологтӕн, ахӕм направленитӕ йын дзы иумӕн дӕр. Мах дӕр нӕмӕнг фӕкӕсдзыстӕм. Мӕ Аслӕнбег, ер загътай, Проекттӕ цард куы феной, уӕд ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой уыцы фӕрӕзтӕм гӕсгӕ. Уый дӕр домӕн у, нӕ? Сӕйраг домӕн. Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. дардзысты, куыд ӕххӕстгонд цӕуынц? Проекттӕм цӕст тынг дарынц. Цӕст фыццаджыдӕр дарынц федералон агентство хца кӕцы дӕтты, уый. Дыккаджы фӕсивӕды комитет, уый тыххӕй ма мах бафыстам трехсторонний соглашений. Мӕ уыцы соглашенимӕ гӕсгӕ махӕн дӕр гӕнӕн нӕй, хъуамӕ кӕсӕм, ӕххуыс сын кӕнӕм ӕмӕ кӕддӕриддӕр чи нӕм ӕрбаулӕфы, уыдонмӕ фӕкӕсӕм. Ӕрныхас кӕнӕм ӕмӕ ӕмбарын, егъау уавӕртӕ кӕй аразынц фӕсивӕдӕн. Сӕ иу тыххӕй дӕр зонын, уый у нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг преми райсыны тыххӕй ахӕм фӕнысан ма нын уый тыххӕй бӕлвырддӕр дӕр. Ис нӕм бирӕ мадзалтӕ фӕсивӕдӕн ныртӕккӕ. Мӕнӕ цы преми кой кӕнӕм, уый у республикӕйы сӕргълӕууӕджы преми. Уже фыццаг аз нӕ уыдзӕни, цалдӕр аз фӕд-фӕдыл цӕуы. Уыцы конкурсы та йӕ бон у ахъазын скъоладзауӕн, студентӕн, аспирантӕн, докторантӕн, ӕрыгон специалисттӕн наукӕйы барты. Сӕ бон у ныффыссын наукон куыст, ӕмӕ нӕм ис совет молодых ученых. Уыцы совет сбӕрӕг кӕны ис дзы критеритӕ. Уыцы критеритӕм гӕсгӕ куыстытӕ, наукон куыстытӕ сбӕрӕг кӕнынц ӕмӕ сын раттынц главайы номыл преми, ӕхцайы фӕрӕзтӕ сын раттынц. Скъоладзаутӕн уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ вӕййынц 500, 500 000 сом, иннӕтӕн та вӕййы 100 000 сом. О. Преми райсын кӕд райдайдзӕн уыцы ӕмгъуыд? Ӕрмӕнӕ цы аз ацыди, уыцы аз мах уже сбӕрӕг кодтам, фӕлӕ нӕма дзурын. Уыдон тагъд рабӕрӕг кӕндзысты ӕмӕ сын сӕ премитӕ ратдзыстӕм. Эрӕй эфиры нӕм барӕй нӕ дзурын. Фӕлӕ фыццӕгӕм декабрмӕ ӕртӕккӕ уже цӕуы прием заявок. Мӕ кӕйдӕриддӕр фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у бацӕттӕ кӕнын наукон куыст мӕ бадӕттын. Фыццӕгӕм декабры Леонова 2 исты фарстатӕ мыййаг кӕд уа, уыцы фарстатимӕ сӕ бон ӕрбацӕуын у нӕ куыстмӕ, мӕ сын уым сбӕрӕг кӕндзыстӕм, дзуапп сын ратдзыстӕм, куыддӕриддӕр сӕ фӕнды, афтӕ. Хорз, бамбӕрстон. Аслӕнбег, бузныг дын зӕгъдзӕн, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, радзырдтай нын бӕлвырдӕй, ныр фӕсивӕдӕн цавӕр гӕнӕнтӕ уыдзӕн, уый тыххӕй. Бузныг ма дын иу хатт. Ӕз та ма телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыди Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Бекъойты Аслӕнбег. Ныхас кодтам, ныртӕккӕ фӕсивӕдӕн нӕ республикӕйы цы фадӕттӕ ис сӕ курдиат равдисынмӕ, уый тыххӕй. Адӕймаг сабибонтӕй нырмӕ исты хъуыддагыл хӕст куы уа, уӕд уый хорз у. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты Цыколайы фыццӕгӕм скъолайы дӕр. Уым скъоладзаутӕ ахуыр кӕнынц шахмӕттӕй хъазыныл. Ахӕм фадат сын фӕзынд национ проект Ахуырады фӕрцы. Къорды архайынц райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ. Сывӕллӕттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй сӕхи фӕлварынц ацы спорты хуызы. Ныридӕгӕн сӕ амонынц 100 ахуыргӕнӕндонӕй фылдӕры. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ацы къорды сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц шахмӕттӕй хъазыныл, архайынц хъазты лыстӕг сусӕгдзинӕдтӕ базоныныл. Цымыдисӕй хъусынц сӕ ахуыргӕнӕгмӕ. Йӕ алы дзырд дӕр ын зӕрдыл бадарынц, цӕмӕй дзы спайда кӕной фӕстӕдӕр. Се хсӕн Датеты Сӕрмӕт дӕр ахуыр кӕны цыппӕрӕм къласы. Сӕрмӕты рагӕй фӕндыд шахмӕттӕй хъазын базонын, ныр ын ахӕм фадат фӕзынд. Кӕд цыбыр рӕстӕг ахуыр кӕны ам, уӕддӕр бирӕ хъуыддӕгтӕ базонын йӕ къухы бафтыд. Шахматти берӕ чидӕртӕ базудтон. Например, ке ферзь ӕй тӕккӕ хъаурӕгиндӕр фигурӕ. Парти ку райдайа, уӕд ходгӕнгӕй мӕнӕ хатӕн. Къорды сты дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Семӕ кусы фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг Гуцъунаты Юрий. Дыууын ӕхсӕз азы дӕргъы архайы сывӕллӕтты шахмӕттӕм ӕмхиц кӕныныл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй шахмӕттӕм ахӕм ӕргом кӕй аздӕхтой скъолаты, уый йын тынг ӕхсызгон у. Сабитӕн ацы спорты хуыз ӕнӕмӕнг хӕссы стыр пайда. Сӕ память син шахмӕттӕ развивать кӕнунцӕ хъӕбӕр хуарз, сӕ логикӕ дӕр, сӕ мышление дӕр, удта усидчивый дӕр кӕнунцӕ. Шахмӕттӕ хъӕбӕр берӕ гъуддӕгтӕбӕл ахур кӕнунцӕ, цӕмӕй уонцӕ лӕмбунӕг, еума хатт дӕр зӕгъун, цӕмӕй сӕ уроктӕбӕл дӕр фулдӕр бадунцӕ. Сывӕллон цас раздӕр райдайа шахмӕттӕй хъазынмӕ арӕхсын, уыйас хуыздӕр уыдзӕн, зӕгъы Юри. Нӕ базонынӕй ӕмӕ нӕ сарӕхсынӕй мачи тӕрсӕд. Алли гъуддаги дӕр бауарзун гъӕуй любой вид дӕр. Ку нӕ уарзай, уӕд насильно ба куд фӕццӕунцӕ, нечи си рауайдзӕй. Желание ку сувӕллонмӕ, уӕд нӕ базоннӕй, тӕссаг нӕй. Так что любой сувӕллон дӕр ахӕсгӕ хъӕбӕр хуарз кӕнуй, ма ӕй ахурбӕл дӕр, алли гъуддагбӕл дӕр, ӕ поведенибӕл дӕр, алцӕбӕл дӕр комкоммӕ сбӕрӕг уй. Сабитӕн ахӕм уавӕртӕ фӕзындысты федералон программӕ «Современная школа-йы» нацпроект «Ахуырады» фӕлгӕты. Нӕ республикӕйы 110 ахуырадон уагдоны фӕзынд шахмӕтты уазӕгуат. Уый руаджы ацы спорты хуыз парахатдӕр кӕны, стӕй йӕм сывӕллӕттӕ дӕр рӕвдз фӕцахуыр вӕййынц. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Национ наукон чиныгдоны ацыдис Цӕгат Ирыстоны фыццаг президент Галазты Ӕхсарбеджы номыл конд презентаци. Бацӕттӕ кодтой йӕ 90 азы райгуырӕн боны кадӕн. Уазджытӕ дзы федтой Галазты Ӕхсарбеджы хуызистыты равдыст. Уырдӕм хаст ӕрцыдысты йӕ бинонтӕ, йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ хорз чи зыдта, уыцы адӕмы къамтӕ дӕр. Адӕм афӕлгӕсыдысты нӕ республикӕйы фыццаг президенты цардвӕндагыл. Уымӕй уӕлдай национ наукон чиныгдоны кусджыты фӕрцы уазджытӕ базыдтой бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ йӕ бирӕвӕрсыг куысты тыххӕй. Уыимӕ ма ардӕм саккаг кодтой республикӕйы фыццаг президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг, Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы профессор Сергей Плахтий, Ирыстоны адӕмон поэт Гуырдзыбеты Иринӕ, ветеранты советы сӕрдары хӕдивӕг Бедойты Руслан, нӕ республикӕйы мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты сӕрдар Фидараты Юрий. Ӕхсарбег йӕ ныхас куы загъта, уӕд-иу иууылдӕр загътой, ацы хистӕр махӕй зондджындӕр у. Мӕ куыд загъта, афтӕ кӕнын хъӕуы. Афтӕ бакодтой ӕмӕ уый фӕстӕ куы сарӕзта Мир Кавказу, зӕгъгӕ, Мӕскуымӕ куы ацыди, куы нал хъуыста Мир Кавказу, зӕгъгӕ, мӕ сымбырд кодта се ппӕт адӕмыхӕтты дӕр, Кавказы чи цӕры, уыдоны зынгӕдӕр, куырыхондӕр лӕгты ӕмӕ амыдтой сӕ адӕмӕн, куыд цӕрын хъӕуы. Йӕ ирон хъапп чи у, уый нӕ фесӕфта, йӕ ирон хъапп чи у, йӕ ирондзинад нӕ фесӕфта. Фӕлӕ куыд политик, афтӕ та бацыди мӕ уырыссагау куыд дзырдта, иронау куыд дзырдта, ой дын ӕцӕг ирон лӕг, ӕз дӕр афтӕ фӕзӕн, ирон лӕг хъуамӕ ахӕм уа. Зонддӕр ӕм куыд уа, ахуыргонддӕр куыд уа, стӕй йӕ ирон ӕгъдау чи нӕ фесӕфта, ахӕм. Истыты равдыст бацӕттӕ кодтой нӕ республикӕйы ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын адӕм. Стыр ӕвӕрӕн ӕм бахаста Федерацийы Советы федералон ӕмбырды уӕнг Фадзайты Арсены ӕххуысгӕнӕг Дидараты Сослан ӕмӕ журналист Къӕбысты Аннӕ. Равдысты аразджытӕ куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй сӕ сӕйраг нысан уыд Галазты Ӕхсарбегӕн йӕ сӕйраг миниуджытӕ равдисын. Ӕхсарбег дессаги лӕг адтӕй алцӕмӕй дӕр. Е Иристонӕн цӕйбӕрцӕ скодта зин авари, зин рӕстӕги, ӕвӕдзи фӕстаг еци уӕхӕн адӕймаг нӕ иннӕ. Аллирдӕгӕй дӕр, культури медӕгӕй дӕр. Куд республики хецау, уотӕ, куд адӕймаг, куд лӕг, куд сӕхе муггаги лӕг. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон хӕххон-металлургон институты та уыдис зындгонд адӕймаг, технологон наукӕты дохтыр, паддзахадон премийы лауреат, хӕххон наукӕты академийы академик Хъӕрджынты Хъазыбеджы номыл фыст чиныджы презентаци. Йӕ ном ын ӕрхъуыды кодтой нӕ республикӕйы хицауады минӕвӕрттӕ, институты студенттӕ ӕмӕ йӕ хорз чи зыдта, уыцы адӕм. Уыимӕ ма бӕлвырддӕр ӕрдзырдтой, Хъӕрджынты Хъазыбегыл цы чиныг ныффыстой, ууыл дӕр. Йӕ автор, журналист Андрей Черницын куыд бафиппайдта, афтӕмӕй уый йӕ сӕйрагдӕр хӕсыл банымадта хъайтарты удыхъӕд ӕмӕ йӕ фӕлгонц раргом кӕнын. Уый ацы чиныджы сюжетыл фӕкуыста афӕдзӕй фылдӕр, ныхас кодта йӕ чызгимӕ, хӕстӕджытимӕ, йӕ хорз ӕмбӕлттимӕ. Чиныг «Казбек промышленных масштабов» мыхуыры рацыд Мӕскуыйы. Фыст дзы ӕрцыдысты Хъӕрджынты Хъазыбеджы цардвӕндаг ӕмӕ йӕ куысты хабӕрттӕ. Уымӕн йӕ царды фылдӕр хай баст уыдис Норильский никель компаниимӕ. моем представлении эта книга не типичная. Ацы чиныг куы фыстон, уӕд мӕ фыццаджыдӕр фӕндыдис, цӕмӕй иннӕ чингуытӕй дзӕвгар хицӕн кӕна. Ӕз бацархайдтон, цӕмӕй чиныгкӕсӕг афӕлгӕса сӕйраг хъайтарты цардыл. Равдыстон ма йын йӕ удыхъӕд ӕмӕ йӕ миддуне дӕр. Бамбарын кодтон, бирӕвӕрсыг адӕймаг кӕй уыдис, уый. Воспоминаний было так много, и у самого Андрея был опыт именно... Чиныджы автор Андрей Черницыны фӕндыдис мӕ фыды сурӕт раргом кӕнын, ӕмӕ йын мӕнмӕ гӕсгӕ рауад. Йемӕ куы ныхас кодтон, уӕд ӕй бамбӕрстон, ӕцӕгӕйдӕр сыгъдӕгзӕрдӕйӕ кӕй фыста ацы чиныг, уый. Мӕ фыд алы ран дӕр уыд, архайдта бирӕ бынӕтты, лӕггад кодта адӕмӕн, фӕлӕ йӕ фӕндтӕ хъыгагӕн кӕронмӕ нал сыххӕст кодта. Хуссар Ирыстоны федтой раззагазиаг фыранчы. Ахуыргӕндты ныфс ис, уыцы фыранк Эльбрус кӕй у, уый. Тугдзых сырды федтой Знауыры районы. Уый тыххӕй радзырдта Хуссар Ирыстоны геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты разамонӕг Бестауты Бала. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, бынӕттон цӕрӕг комрӕбын куы ӕрцӕйуад, уӕд йӕ цӕст ӕрхӕцыд даргъ къӕдзилимӕ нахуыр сырдыл. Асӕй уыд куыдзӕй стырдӕр. Сырды фӕдтӕн систой къам ӕмӕ сӕрвыстой Мӕскуымӕ экспертизӕмӕ. Ӕндӕр бынӕттон цӕрӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фыранк фенӕн уыд биноклӕй. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фыранк Эльбрус фесӕфт декабры Хуссар Ирыстоны хӕхты. Хъуырылдаргӕ цӕджы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ къуыри йӕ бынатӕй не змӕлыд. Цы йыл ӕрцыд, уый абон дӕр бӕрӕг нӕу. Спутничы нысӕнттӕм гӕсгӕ сырд кӕнӕ ӕххормагӕй амард, кӕнӕ йӕ хъуырбос йӕхӕдӕг ратыдта. Зӕгъдзыстӕм ма уыимӕ, азиаг фыранчытӕ Эльбрус ӕмӕ Волна Цӕгат Ирыстоны национ парк Аланийы ауагътой ивгъуыд аз июлы. Сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ сӕ сахуыр кодтой ӕрдзон уавӕрты хӕдбарӕй цӕрыныл. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хызты, Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв.